no selle 102-ga on nüüd natukene asi tõsisem jah . Siin , no tõsi , siin on küll ruutjuur ainult , aga siis ma mõnda asja ikkagi näitan . no vaadake , kui on ruut , nii , kas see ruuduline pind on teil ees ? Jah. on küll . nii , kui teil on ruutjuur all korrutis , siis võetakse mõlemast tegurist ruutjuur eraldi . ja kui teil on näiteks ruutjuur all kolm tegurit , A korda B korda C , no siis sel juhul ruutjuur A korda ruutjuur B korda ruutjuur C . no ja nii edasi . Neil võib ka neli või viis olla seal . ja kui on ruutjuur jagatisest , siis võetakse murru lugejast ja murru nimetajast ruutjuur eraldi , jah . nii , nüüd vot selles ülesandes 102 , kas selliseid ülesandeid oli teil kontrolltöös ? Vist paar tükki oli või üks end. no vahet ei ole , nii . Jah. tähendab , kui me nüüd vaatame sealt noh , näiteks kolmandat , vaat seal siis on ruutjuur all 2 1/4 . nii , kui nüüd siin ruutjuur all on segaarv , jah , siin on segaarv , siis see segaarv tuleb teha liigmurruks , see tähendab seda , et 2 1/4 , aga seal 4 × 2 on 8 , üks juurde tuleb 9 1/4 ja nüüd võtate ruutjuure murru lugejast ja murru nimetajast eraldi . ruutjuur 9 , muidugi saab peast teha . aga see tuleb siis 3/2 ehk 1,5 . jah . Nonii . kui nüüd vaatame siin , noh , neljas tegelikult on täpselt samasugune , seda ma ei hakka siin tegema . vot see teine rida nüüd , kus on seal ruutjuur 17 ja astmes 4 . vaadake , see tähendab seda idee poolest , et see ruutjuur 17 , no ma panen praegu kirja , tegelikult seda tehakse peast muidugi . ruutjuur 17 ja ruutjuur 17 . nii , need kaks esimest , ruutjuur 17 korda ruutjuur 17 annavad kokku 17 . nii , ja nüüd need kaks järgmist ruutjuurt annavad ilusasti jälle 17 . ja vastus on siis 17 ruudus ja selle võib loomulikult välja arvutada . on niimoodi jah ? nii , ja nüüd , kui seal on noh , näiteks ruutjuur 10 ruudus , no see tähendab ruutjuur 10 korda ruutjuur 10 ehk siis kokku tuleb ruutjuur 100-st , see on 10 , siis seitsmes , seal on ruutjuur 15 ruudus , aga 15 ruut on 225 . kui te siit võtate nüüd ruutjuure , siis saate 15 , jah , on nii . kalkulaatoriga saate selle kätte , seda ei pea siin . nii , nüüd ruutjuur 3/4 , no 3/4 arvutate välja , see tuleb 81 . nii et ruutjuur 81-st ja see annab teile 9 . vot nüüd on selle kahe viimase reaga . nii , seal on natukene probleeme . kõigepealt ruutjuur -4 ruudus . siis te võtate selle -4 ruutu , saate ruutjuur alla 16 ja ruutjuur 16 on 4 . ruutjuur -3 sulgudes ruudus . aga see on siis -3 ruut on 9 , ruutjuur 9-st on 3 . ja vot nüüd kaks järgmist . nüüd pange tähele , kus paikneb ruut . suguda taga . ja see tähendab seda , et vaadake , teil on tegelikult selline huvitav tehe , teil on ruutjuur -4-st ja see läheb nüüd ruut , aga te seda ruutjuurt ei saa arvutada . sest vaadake , ruutjuur 4 sulgudes ruudus tähendaks ju tegelikult seda ,
et te peate ruutjuur miinus neli korrutama ruutjuurega miinus neljast. No loomulikult neid ruutjuure ei saa arvutada, järelikult sellel avaldusel väärtus puudub. Ja täpselt sama asi on ka siis järgmisega. Nii, ja nüüd, vaat need kümne astmetega. No, neid läheb vaja seal füüsikas ja keemias. Ega matemaatikas otseselt ei olegi nüüd nii väga vaja. 0,49 korda 10 astmes 4. Ja see kõik on ruutjuur all. Me võtame mõlemast tegurist ruutjuur eraldi. 0,49 on 0,7. Ja ruutjuur, ma panen selle eraldi siia kirja, see on üks tore valem selline, seda saab meeles pidada. Et kui on vaja ruutjuur võtta 10 astmes 2 n-ist, jah? Siis on see 10 astmes n. Ehk näiteks 10 astmes 4-st, ehk siis 10 tuhandest ruutjuur. Ma selle 4 jagan 2-ga, mis siit astendajas on. Ja saan vastuseks 10 ruut ehk 100. Kui ma võtan miljonist 10 astmes 6-st, võtan ruutjuure, siis ma jagan selle 6 2-ga, saan 10 kuubis ehk 1000. Tuhande ruut on miljon. Vaat seda meeles pidada. Nii et 10 astmes 4-s siis ruutjuur on 10 ruudus ehk 100. 0,7 korda 100 on siis 70. Jah? Nii, 14. Vaadake, sealt on siis näete 0,04. Olen siia kirja 0,04 korda 10 astmes 8. No 0,04, siit ruutjuur on 0,2 ja 10 astmes 8 on 10 astmes 4. Nii et 10 000 korda 0,2 annab meile tulemuseks 2000. No seda võib niimoodi kirjutada. Nüüd, kui on negatiivne astme näitaja, siis tegelikult see midagi ei muuta. Me ei muuda midagi. Nii. Ruutjuur. 4 korda 10 astmes miinus 4. No ruutjuur 4-st on 2. 10 astmes miinus 4-st on 10 astmes miinus 2. Ja nii ongi. Ja nüüd see viimane. Seal, kui nüüd standard kujule pärast panna, siis vaatame. Seal tuleb 196 ja korda 10 astmes miinus 8. Nüüd ruutjuur 196 on 14. Ja 10 astmes miinus 8 on 10 astmes miinus 4. Ja kui me teeme nüüd selle standard kujuliseks, siis selle 14 ma kirjutan niimoodi. 1,4 korda 10 astmes 1 korda 10 astmes miinus 4. Ja see kokku tuleb siis 1,4 korda 10 astmes miinus 3. Sellepärast, et astmete korrutamisel astmenäitajad liidetakse. No see oli selline hästi, hästi lihtne ülesanne, siin polnud nagu meriti midagi teha. Nii, aga mis seal järgmine võis olla siis? 121. 121. Nii, vaatame. No, aga see on nüüd täpselt sama asi. Jo. Kalkulaatoriga saate seda teha. Siin ei ole. Jaa, siin ei ole. Siin tuleb ise kalkulaatorit osata kasutada ja siin on nüüd selle, ma panen korra kirja ka, selle 121 juures peab arvestama, et kui on ruutjuur, on neljas juur, on kuues juur, ja nii edasi ja nii edasi, kui on paaris arvulise juur ja ka juur, vaat siis see arv, mis siin juure all on, see ei tohi negatiivne olla, see on siis suurem või võrdne nullist. Aga kui seal on kuupjuur, on viies juur ja nii edasi, no seitsemes, üheksas, mida iganes, siis siin juure all võib olla suvaline arv, nii et siin võib olla siis negatiivne arv ka, nii et seda võib see arvestama. Ja seal, kui näiteks
noh , kui me vaatame niimoodi 121 ülesandes esimese , vaatame seal tulba kaupa . 196-st ruutjuur on 14 , selle saab välja arvutada . Kui siis kuupjuur 27-st , no tuleb üks peast võtta muidugi , see tuleb 3 , sellepärast et 3 kuup on 27 . Neljas juur 81-st , vot siin tasub nüüd meeles pidada väga lihtne asi . Neljas juur ei ole mitte midagi muud kui ruutjuur ruutjuurest , topeltruutjuur . võtame 81-st ruutjuure , see on 9 ja võtame 9-st veel ruutjuure , see on 3 , jah , on nii . ja aga nüüd see kuupjuur miinus 1/8-ikust , vot see on nüüd see lugu , kus siis peab arvestama , et siin paaritu arvuline juurija on , aga negatiivsest arvust saab täiesti võtta , see tuleb siis miinus 1/2 . noh , ja miinus 1/2 kuup ongi miinus 1/8 , nii et noh , ilusasti klapib kõik . ja seitsmes juur 128-st , noh , seda või peast veel ei oska , hiljem jääb meelde ka . 128 on arvu 2 aste . ja kui me hakkame nüüd mõtlema , 2 kuup on 8 , 2 astmes 4 on 16 , 2 astmes 5 32 , 2 astmes 6 64 ja 2 astmes 7 on 128 . järelikult siin on meil tegemist siis sellise huvitava olukorraga , et seitsmes juur 2 astmes 7 ja see on 2 . vot sihuke värk on . nii , no ülejäänud juured saab sealt lihtsalt tuimalt ära leida . kõik number 2 saab ära leida , number 3 ei saa arvutada , on nii jah ? see on negatiivne arv , eks ole . nii , number 5 saab , see on kuupjuur , negatiivne arv . number 8 saab  edasi 11-s , vot see 11-s , ma kirjutan selle eraldi siia . see on nüüd , seal on jälle see segaarvu teema . et siis ei satu segadusse , miinus 3 , 3/8 . ja kui me selle ära teisendame , võite selle miinusmärgi siia ette ka tuua . endal lihtsam , kuupjuur 8 korda 3 , 24 , 3 juurde , 27 , jah , on nii  27/8 ja siit tuleb nüüd kuupjuur 27-st on 3 , kuupjuur 8-st on 2 , nii et siit tuleb siis miinus 1,5 . no vot sihuke selline värk . edasi 14-ndat saab arvutada , 6-ndat saab arvutada , sest kuupjuur 125-st on ise 5 , 5 kuup on 125 , miinus jääb ette  nüüd 729 , kui te võtate 6-nda juure , siis saab siit teha kavalalt muidugi . 729 . aga noh , kui te hakkasite mingi kavalust nüüd rakendama , siis panete siin jõuga . ja võtate lihtsalt siis kalkulaatori pealt , vaadake , mis ta siis saab tulla seal . võtke kalkulaatori ka ära , kuues juur 729 . noh , veel tuleb . et kuidas ma nagu seda kuut juurt võtan ? no mina ei tea , mis kalkulaator teil on ju , ma niimoodi ei oska öelda , aga vaadake nüüd , kas teil on olemas kalkulaatori peal selline klahv . ma teen teise värviga siia . no seda peate ikka nüüd teadma ju , kuidas te muidu neid leiate . minu kalkulaatori peal on selline ühe klahvi kohale on värviga tehtud , vot selline asi , X-is juur . siin noh , vot selline asi on . no võib-olla eraldi klahv ka . on selline asi ? on . on , no vot selle abil saate ,
aga nüüd proovime , et te teaksite , sellepärast ega mina ka nüüd ei tea , kuidas teie , kuna ta mul on klahvi kohal , mitte ei ole klahvi peal , kas ta teil on klahvi peal või klahvi kohal ? Klahvi kohal. Klahvi kohal . No siis tuleb seda nuppu kasutada , mis on seal vasakul üleval , kas 2ND või Shift , kumb teil on või ? Shift. Shift jah . nii , siis on tõenäoline see asi niimoodi , ma kohe vaatan , et ma vajutan kõigepealt kuuele . nii , arvuti on eest tühi enne . vajutan kuuele , siis vajutan Shiftile , siis vajutan sellele klahvile . nii , sellele , vot mis on siin punasega . ja siis panen selle arvu 729 . ja siis vajutan võrdusmärgile . No, siis kolm. 3, no vot see 3 on õige , aga nüüd te peate jätma selle meelde . Jah. nii et ma panen siia teile kirja , kuhu te vajutate . kõigepealt te vajutate , näete , sellele , kui seal oleks mingi nii kuues juur , siis te vajutate Shiftile . siis te vajutate sellele klahvile . ja siis te panete selle õnnetu arvu 729 ja siis te vajutate võrdusele , jah , oli niimoodi . no vot need nii-öelda arvutamise skeemid tuleb meelde jätta , muidu te ei saa midagi . nii , siis edasi 12. vaadake , milline arv on seal juuremärgi all . negatiivne arv , jah . Jah. Neljandat juurt ei saa , sest vaadake , näete , mida ma teile siia kirjutasin . vaadake see spikker . kui on paarisarvulise juur ja ka juur , siis peab juure all olema mitte negatiivne arv , see tähendab kas null või positiivne emb-kumb . aga 15. saab täitsa edukalt arvutada , seal on seitsmes juur . muide , see seitsmes juur on meil korra juba olnud , näete , siin on ta täitsa olemas . aga nüüd on seal miinusmärke topitud , 2 kilo . nii , paneme siis -128 . ja näete , mis siit tuleb . no kõigepealt võtame selle juure ja siis see miinus . selle miinuse võime muide siit ka välja viia . no ja 2 miinusmärki annab loomulikult meile plussi . ja meil tuleb kokku siis seitsmes juur 128-st , aga see on meil juba eespool olemas . see on 2 , nii et see vastus on 2 sealt . vot nii , see oli lihtsalt , see oli kõige lihtsam ülesanne juure väärtuse arvutamise kohta . mitte midagi muud . nii , mis oli järgmine , milline võis seal töös olla , aga mul pole õrna aimugi , et noh . No 126 on , aga siin samad asjad , mis 21. ja noh , siin tõesti , siin seda me nüüd küll , siin lihtsalt tuleb see juur välja arvutada . nojah , ma vaatan .127 1. 127 , okei . vot seal on nüüd tegelikult siis see jutt nüüd väga lihtne . seal on siis see lugu n-is juur arvust A korda n-is juur arvust B on kokku n-is juur A korda B-st . aga siin on nüüd kogu selle asja juures see nõks , et need mõlemad juured , mis siin vasakul pool on , need peavad olema olemas , see tähendab seda , et kui on paaritu arvuline juur ja siis on jumala savi , kas need on positiivsed või negatiivsed arvud . aga kui on paarisarvuline juur ja siis need arvud A ja B ei saa negatiivsed olla . et näiteks selline rida , et neljas juur -2 korda neljas juur -8 . et see võrduks nüüd neljanda juurega 16-st , noh , sest -2 ja -8 on 16 . ja neljandat juurt 16-st saab täitsa edukalt arvutada , see on 2 . vot siis see võrdlus muidugi paika ei pea , nii et selle kohta , vot see ei kehti , see võrdlus . panen siia ei . ja noh , ta ei kehti sellepärast , et seda juurt ei ole reaalarvude hulgas olemas , seda juurt ka .
nii et neid ei ole olemas. No, ei saa võtta negatiivsest arvust topelt ruut juurde, eks ole, ruut juurde veel ruut juurde, neljas juur seda on. Nii et siis järelikult seda me arutada ei saa, aga ülejäänud juhtudel on tegelikult on kaks võimalust, kuidas arvutada. Noh, kui me vaatame siit kõike, me siit tegema muidugi ei hakka, aga vaatame ära näiteks, no võtame esimese näiteks koha, alustame sealt. Et kui on ruutjuur 6, ruutjuur 24, siis vaatame nüüd selle pilguga, kas me teame peast ruutjuur 6 väärtust? No. Ei tea, jah? No, ruutjuur 6, me teame lihtsalt seda, et on kahe ja kolme vahel, aga kui te kalkulaatoriga võtate, võtke nüüd ruutjuur 6, vaadake, mis saab. Tuleb midagi ilusat. Ei tule. Nii, aga me võime ju näete selle ülemise valemiga, mille ma sinna kirjutasin, kirjutada selle ühe juuremärgi alla 6 korda 24 ja siis te saate ruutjuur 6 korda 24, palju seal tuleb? 144. Aha, aga see on hoopis teine jutt nüüd. Selle saavad ära võtta, see tuleb 12. Nii, nüüd näiteks, aha, võtame number 2, see on hoopis teine jutt siin nüüd. Siin on siis kuupjuur 64. Ja korda siis kuupjuur. Miinus 64, kuna nüüd siin on paaritu arvuline juur. Noh, juuri on ju kolm, jah. Siis võiks rahulikult kirjutada ühe juuremärgi alla, aga no, meil ei ole mõtet seda teha, sest kuup juurt 64 me saame täitsa edukalt välja arvutada. Mis arv tuleb võtta kuupi, et tuleks 64? Mis arv? Missugus arvu kuup on 60? See on 4. No nii. Neli. Aga, ja, aga see kuupjuur miinus 64 on miinus 4. Kokku meie vastus on miinus 16, nii et seda sai täiesti peast teha. Siin ei olnud vaja kalkulaatorit kasutada. Vot nüüd number 3 näiteks. Vaat seal on nüüd see lugu, eks ole, et kui on teil ruut juur ja te vaatate kohe ära, aha, 216 ja korda ruut juur üks kuuendik. No siis sellest ühest kuuendikust, mis siin paremal on, me nii kui nii seal mingi normaalset ruut juurt võtta ei saa, kirjutame selle värgi kõik ühe ruut juure märgi alla. 216 korda üks kuuendik. Aga palju on 216 jagatud kuuega? Noh, korrutad ühe kuuendikuga on sama, mis kuuega jagamine. Palju on 216 kuuega? 36. No, võtta, aga ruutjuur 36 võtan peas, see on 6. Täpselt samamoodi tuleb teha neljas, lihtsalt kõik ära korrutada ja siis võtta ruutjuur edasi. Ka viiendas, sest et ma viienda panen korraks kirja siia. No, seal on need kuupjuured nüüd. Kuupjuur miinus 12 ja kuupjuur miinus 18. No, mõlema arvu ees on miinusmärk, eks ole, on nii. Kuupjuur saab arvutada. Aga miinus korda miinus alla meil ei tee pooles plussi, me saame kirjutada selle ühe kuupjuure märgi alla. Seda 12 korda 18. Ja nüüd võib võtta siit rahulikult siis ära korrutada ja võtta kuupjuur. No, ma korrutan ära, vaatan. Väikestest arvudest saab peast ka midagi võtta. No 216. Nii, kuupjuur. 216 ja kui te nüüd võtate oma kalkulaatoriga, noh, tehke siis seda. 6. See on 6 muidugi. Nii. Ja selle saab kätte isegi niimoodi, et kui te nüüd arvutaks kalkulaatoriga näiteks, võtaksite selle juure väärtuse
ja korrutate selle teise juureväärtusega, siis saate täpselt samamoodi, ilusti selle vastuse kätte. Nüüd seal on mõni selline tobe koht, või see 12. näiteks, ja siis vaatame mõnda veel siit. 12. on muidugi selline eriti rõve. Ma ei tea, kes selle välja mõtles. Nii, neljas juur. See on jah selline. Neli tervet, 113. 128. Ja selle me jagame neljanda juurega arvus 2. Aga vaat nüüd juurte jagamisel. No siis ma panen selle valemi korraks siia, et neljas juur A-st jagatud neljas juur B-st. No me loomulikult teame, no vaatame kohe ära, et see mõlemad arvud on positiivsed, mingi probleemi ei teki. See annab meile kokku siis neljas juur A jagatud B-ga. Ehk need kaks arvu tuleks oma vahel ära jagada. Nii. No ja mis siit siis tuleb nüüd? Võime, võtke nüüd kalkulaatori pealt, võtke, et ikka kalkulaatoris murde saate panna, jah? On see nupp olemas teil? Murru nupp. ABC klahv. On, ei. No te peate ju teada, mis see kalkulaatori peal on. See klahv näeb välja selline, et siin on A, B ja C. Võt sellise kujub enam vähem. Kui ei ole, siis peate käsitse tegema. No, on küll. No võt, seda peate teada. Nii, toksige nüüd see murd. Neli tervet. Kõigepealt panete neljale, siis vajutate sellele A, B, C-le. Nii. Siis vajutate 113 ja vajutate veel kord ABC-le, nii et siis vaadake. Te peate teadma, kuidas see värkidel käib ikka. Nii et siis neli tervet. Ja 113. 128. No vaat, nii. Ja nüüd panete tavalise jagamise märgi selle kahe punkti või see, mis ta seal on teil. Ja jagatud kahega ja võrdub ja ta annab teile, no selleks on peas ka midagi ära teha. Nii, ta annab teile 2 tervet ja 113. 256, jah? On nii. No vaata nüüd, kui sellest arvust te võtate neljanda juure. Siis peaks saama 5/4 ehk 1/1/4. Tuleb niimoodi. Tuleb selge. Nii ja nüüd edasi, noh, seal see 13, noh, ühesõnaga need, kui need murdudega mingid jandid on seal, siis nad on mõelikult tehniliselt tülikad, aga tegelikult ei midagi siin sellist vaimukat ei ole. 3/1/3, ruutjuur ja jagatud ruutjuur 3/5. Nii, kaks erinevat ruutjuurt. Me võime kirjutada täiesti vabalt, näete, nii nagu see valem siin on, millele ma joona alla tõmban. No kui see kehtib neljandat juurte kohta, kehtib ruutjuurte kohta ka. Nii et te võite rahulikult võtta, näete, selle esimese arvu jagada teisega ja võtate ruutjuure ära. Võite 3/1/3, see läheb käsitsi ka, mõni käsitsi on kiiremini. 3/1/3 on 10/3, jah? On nii. Jagame 3/5. Noh, ja mis meil tuleb? Keerame selle murru teispidi. Siis tuleb 10 × 5. 50, jah? Ja 3 × 3 on ju nii, eks ole? Noh, 10 × 5 on 50 ja
kolm korda kolm on üheksa . nii et te saate siit sellise toreda asja . 59 on , nüüd pange tähele . Te saate kirjutada niimoodi , et see 50 on 2 korda 25 ja jagatud üheksaga . kahest te ruutjuurt ilusasti võtta ei saa , nii et see 2 jääb sinna ruutjuure alla . aga 25-st on ruutjuur on 5 ja 9-st on 3 . nii et see tuleb siis 5/3 korda ruutjuur 2 . ja noh , seda loomulikult saab teha ka siis tõesti niimoodi , et teete selle kalkulaatoriga ära , aga see kõik , see nikerdamine võtab veel hulga rohkem aega . nii et . noh , ma praegu vaatan , kuidas ta nii 10 jagatud 3-ga , võtame ruutjuure ja korrutan siis ruutjuur . nii . Ah, jagatud oli jah , vabandust , ma korrutasin . Nonii , nii et saab selle vastuse kätte küll . aga ma arvan , see ülesanne oli arusaadav teil nüüd . nii , mis seal edasi on , siis vaatame . Sada 128. 128 , seal on öeldud tegurdage jah , vot see 128 tähendab nüüd seda , et te peate selle juure aluse , ma võtan , hakkan sealt algusest pihta , ruutjuur 75 . siis te peate selle juure aluse panema kirja kahe teguri korrutisena niimoodi , et ühes teguris saaks võtta ilusasti ruutjuure . aga 75 on ju 3 korda 25 on jah . 25-st ruutjuur on 5 ja see 3 jääb siia ruutjuure alla . vot niimoodi . nii et 25 ruutjuur on 5 ja see 3 jääbki sinna ruutjuure alla , sellega ei juhtu mitte midagi . ja noh , kui nüüd on kuupjuur näiteks , nii nagu seal järgmises on see number 2 , kuupjuur -40-st , siis kuupjuurt negatiivsest arvust saab leida , saab , mingit probleemi siin ei ole . see on siis , ma isegi selle miinusmärgi kirjutan siia ette nüüd , kuupjuur . 40 , vaat 40 panna kahe arvu korrutisena , et ühest arvust saaks võtta kuupjuurt . selleks peab väikeste arvude kuupjuuri peast teadma . 8 korda 5 jah . nii , miinusmärk jääb alles , kuupjuur 8-st on 2 ja see 5 , see teine tegur jääb kuupjuure märgi alla . vot selline on see vastus . kui nüüd toksida , osad arvutid teevad selle muidugi tuimalt ära , mitte kõik . aga kui ma nüüd võtaks sellise , ma kontrollin , mis minu arvuti teeb , nii -40 . ja võtan siis kuupjuure . jah , ta annab mulle ta annab mulle siin 10 murulise vastuse , ta ei anna mulle viisakat vastust . aga hea küll , olgu peale , nii on . nüüd 4. juur 512-st . no vot nii , selle saab kalkulaatoriga rahulikult ära teha . selle ta peaks ära võtma küll . kõigepealt võtame siis on ju 4. juur on ruutjuur ruutjuurest jah . nii 5512 , vaatame , kui me võtaks siit ruutjuure , mis me siis saame . küsimus on selles , kas teie arvuti näitab seda korralikult või ei näita . kui ta annab teile 10 murrulise vastuse , siis ütlen kohe , et sellega pole midagi teha . nojah , ma siis
omadega jah . jah . siis ei sobi see meile . nüüd me peame välja mõtlema , milliste arvude korrutisena saaks 512 kirja panna hästi . aga no vot , see 512 on ju meil jällegi see arvu kaks aste tegelikult . siin tasub meeles pidada , kaks astmes 10 on 1024 . see on nagu selline informaatikas ka või infotehnoloogias üsna sageli kasutatav arv . kaks astmes 10 ehk 1024 . siis 512 on poole väiksem , see on kaks astmes 9 . nii , aga kaks astmes 9 saab kirja panna ilusasti , see on kaks astmes 8 . nii , see on neljas juur , kaks astmes 8 korda 2 . nii , ja nüüd siin võtame ära neljanda juure kaks astmes 8-st , tegelikult need valemid , mis seal oli , see juure taandamise valem . ma panen selle pikalt siia kirja , et see on neljas juur , kaks astmes 8 korda neljas juur 2-st . nüüd pange tähele , see koht siin , 4 ja 8 mõlemad jaguvad 4-ga . siis jääb kahe ruut ehk 4 . 4 korda neljas juur 2-st . vot see on selle neljanda juure siis vastus nüüd , neljas juur 512-st . aga ütlen ausalt , ega sellega nii väga eriti midagi teha ei ole . nii et noh , selline tobe asi on . aga mõnikord selliseid asju siis arvutatakse . ja nii on . ja see ongi meie ülesande vastus . nüüd sealt , noh , mõnikord on natuke keerulisem välja mõelda , noh , seitsmes näiteks , et 245 ruutjuur . no kuna nüüd siin lõpus on 5 , on jah ? siis on ju selge see , et see arv jagub 5-ga ja nüüd , kui me teeks , võtaks prooviks lihtsalt , jagame selle 245 5-ga . 49. no aga see on nüüd ikka suur vedamine . 49 korda 5 , ruutjuur 49-st on 7 , 7 korda ruutjuur 5 . vot see on selline asi . ja  et noh , nüüd ma ei tea , seal 1029 , vaataks ära selle kaheksanda näiteks , vot see on selline tobedam asi . et kellel on hea kalkulaator , siis tema saab sellega hästi hakkama , kellel on natuke viletsam selles mõttes , siis nii 1029 . vot 1029 on selline tore arv  mis kindla peale jagub 3-ga . sest kui me liidame selle arvu numbrid kokku , 1 ja 9 on 10 , 10 ja 2 on 12 , ristsumma jagub 3-ga . nii et kui ma nüüd selle 1029 jagan 3-ga , siis tuleb mul 343 . ahhaa , nii kuupjuur 343  korda 3 . aga 343-st ma saan igal juhul selle kuupjuure ära võtta . ja palju see tuleb ? võtke kokku . võtke see kalkulaatoriga ära . 7. 7 jah  nii et vastus on siis 7 korda kuupjuur 3-st , jah , vot nii ongi . ega siin midagi muud ei tule . nii et 7 korda kuupjuur 3-st . noh , ja ma ei tea , seal võib-olla veel 11-s , see on küll nagu juba , hea küll , teeme ära 11 ja 12 mõlemad , see on . Need on tegelikult väga erinevad .
kümme , üksteist ja kaksteist , oota , teeme need kolm tükki ära . seal on selline vea koht , kus võib tekkida . nii , kolm korda miinus kaks ruutus . selle ruutjuurega mina soovitan küll , ärme hakka üldse rabelema . võtame miinus kahe ruutu on neli , on jah ? nii , ruutjuur kolm korda neli . ei korruta kokku , sellepärast et see teeb asja hulga hullemaks meil . aga ruutjuur kolm , see ruutjuur kolm jääb meil alles , sellega ei juhtu midagi head . aga ruutjuur neljast on kaks ja selle ma kirjutan siia ette , vastus on kaks ruutjuur kolme . nii ja niimoodi ongi . nüüd üheteistkümnendaga , vot sellega nüüd on see lugu , et seal on kuupjuur , siis see miinusmärk meid üldse ei ehmata . ja seal on miinus viis kuubis , jah , on nii . selle miinusmärgi ma toon siit kohe juure alt välja . ma kirjutan seekord pikalt , aga tegelikult võib seda peas teha ka . tuleb kaks korda viie kuup . ja vot nüüd see koht , kuupjuur viie kuubist . see annab meile lihtsalt tulemuseks viie . nii et tuleb siit miinus viis korda ja see kaks , mis seal on , see jääbki kuupjuure alla . nii et miinus viis korda kuupjuur kahest ja vot nüüd kaheteistkümnes . ahhaa , vot see kaheteistkümnes on tore lugu nüüd . seal on neljas juur ja neljas juur peab tegema alati natukene ettevaatlikuks , on paarisarvulise juurijaga juur . noh , nii nagu ruutjuur oli . kolm korda miinus kolm astmes neli . aga me teeme selle asendamise  mis siin on , kõigepealt ära . miinus kolm , võtame astmesse neli , noh , siin asendamisel tuleb neli miinusmärki , tuleb pluss ja kolm astmes neli jääb plussmärgiga , nii et siis tuleb mingid miinusid välja tuua , pole võimalik . kolm korda kolm astmes neli . ja nüüd neljas juur , kolm astmes neljast , juur ja asendaja hävitavad üksteist rõõmsalt ära . nii et jääb siis neljas juur kolmes , see esimene tegur jääb alles , aga siit juure alt tuleb välja kolm . kolm astmes neli on tegelikult 81 ja neljas juur on topelt ruutjuur , ruutjuur ruutjuurest , nii et sealt tuleb kolm korda neljas juur kolmest . vot selline oli see ülesanne siin  seal on üks näited ka veel , tulevad siin lehekülg 36 , kus siis mõnda asja saab arvutada , mõnda ei saa . nii et siin peab siis sellega arvestama alati , et seal , kui see juur on no , või tähendab , juurija on see paarisarv , siis juure all negatiivset arvu olla ei saa . okei , vaatame edasi . mis ülesanne seal veel teil oli siis selline ? Siit vaatan , kas seal oli veel mingeid ülesandeid antud . Rohkem ei antud . rohkem ei antud , aga mind ikkagi huvitab , mis , kas absoluutväärtuse kohta polnud ühtegi ülesannet ? no need on arvuhulgad , ma pean silmas seda . ei oska nüüd öelda , aga stopp , aga astmetega . kas astmete arvutamisi mitte ühtegi olnud ? no kui te vaatate , pöörake lahti lehekülg 26 näiteks . üles on 95 . kas selliseid asju üldse ei olnud ? Oli . oli , no vot siis vaatame neid ka , sellepärast et muidu need astmetega läheb asi kehvaks muidu . Neid on kogu aeg vaja teil ja . noh , siin astmete valemid , eks ole , ega neid väga palju pole . aga
vaatame siit ära . Tegelikult siin on nüüd , no siin on kõik naturaalarvulised asendajad ja hiljem tulevad siis täisarvulised ka , eks ole , kus on siis . kui me vaatame nüüd näiteks , võtame selle ülesande 95 ja hakkame , ma panen siia kirja mõned . nii , et võib-olla , ma ise mõtlen välja ka siit , hea küll , ma ei hakka nüüd raamatus võtma , siin ümberkirjutamine võtab . ma panen siit siis , nii , võtame need kaks esimest tehet . siis võtame 5° -1 . siis võtame 2/3° -1 . siis võtame -2/3° -2 . siis võtame lihtsalt ühe täisarvu , võtame 4° -4 . vaatame , hea küll , võtame siia ühe sellise tobeda murru ka . 2/1° -2 . siis võtame -1,2° -3 , noh , see on selline haige asi muidugi , aga , las ta olla . vaatame need 8 tükki kõigepealt ära . nüüd , kõigepealt me vaatame seda , et kui siin see astendaja , noh , on , meil on kõikidel täisarv , eks ole . kui see on positiivne arv , siis on nagu asi selge . tuletan meelde , A*n , astme definitsioon ütleb , et tegemist on korrutisega , kus seda arvu korrutame siis täpselt nii mitu korda tema endaga , kui see astme näitaja näitab . N korda . nüüd siin on teatavad sellised erisused , eks ole , et kui see lugu kehtib muidugi siis , kui N on suurem võrdne 2-s . nüüd , kui ikka siis astendaja on 1 , siis iga arv astmes 1 võrdub arvu endaga . kui astendaja on 0 , siis see asi on võrdne 1-ga . noh , siin koolis , kooli matemaatikas öeldakse selle kohta ka veel , et see arv A ei tohi 0 olla . ja kui on negatiivne astendaja , siis võetakse 1 jagatud A astmes n-iga , jah , oli niimoodi . ja , aga noh , teil seal ja vot see murd , vot ma panen selle lausa teise värviga , pärast selle faili saadan , siis vaadake üle . murru korral on hästi tähtis meeles pidada , et kui on murd ja negatiivne astmenäitaja , siis te , hakkasin pikalt midagi mõtlema , te keerate selle murru kummuli , see on siis B jagatud A-ga astmes n . no vot , ma panen siia näite ka , et siis on niisugune näide siin . näiteks 3/4° astmes -2 , pöörate selle murru teistpidi . 4/3 ja ruutus . no vot , nii ongi . ja kui võtate ruutu , siis saate 16/9 vastuseks . pange nüüd , ma annan teile siin aega niimoodi 1/2 minutit ja minut . püüdke nüüd need vastused siin ise kirja panna , eks ole . siis vaatame .
hakkan vaatama. Mis on esimene vastus? 25. 25. See ruut ei käi selle miinuse kohta. See ei ole 25, see on miinus 25. Vot see on nüüd see koht, kus ei tohi eksida. Tuleb teha vahet kahel asjal. Üks on miinus 5 sulgudes ja ruudus. See tähendab, et tegemist on korrutisega, kus on miinus 5 korda miinus 5. Ja see on loomulikult 25. Nii, teine on miinus 5 ruudus. See tähendab seda, et kõigepealt teeme ära astend, tehet järjekord. Kõigepealt teeme ära astendamise ja see miinusmärk jääb siia ette. 5 korda 5 on 25. Miinus jääb ette miinus 25. Need on nüüd sellised hästi ohtlikud näited või kohad, kus tavaliselt kiputakse eksima, kui seda teha ei tohi muidugi. Nii, 5 astmes miinus 1 on 5. üks viiendik. No, üks viiendik. Jaa. Negatiiv astme näitaja. Vot see on see vale, mis on siin paremal pool. Õpikus on ka see. Seal ei tohi mingisugust teema kirjutada. See on loomulikult üks viiendik. Ja nüüd, kui on murd, vaat nüüd kohe järgmine valem, see, mis punasega siin paremal pool on. Kui on negatiivne astme näitaja murd, siis me keerame selle murru teispidi. See tuleb miinus 3 kahendiku ja ruudus. Noh, ja nüüd, kui on ruut, siis see miinus hävib. Ja 9 neljandik on vastus. On, on niimoodi, jah. 2, 1, kolmandik. See on sega arv, selle peab tegema nüüd siis liigmurruks. Siit tuleb 3 korda 2 on 6, 1 juurde 7 kolmandikku. Astmes miinus 2 ja nüüd kui ma keeran selle kummuli, siis ma saan 3 seitsmendikku ruudus. Ja tuleb 9, 49. Ma ei hakka seda siia kirjutama. Nii, vaat see miinus 5 sulgudes ruudus on siin ära tehtud, sellega pole enam probleemi, see on 25. 2 kolmandiku astmes miinus 1. Kohe paremal pool, valem olemas, keerame murru teispidi ja tuleb 3 kahendikku ehk 1,5. On jah. 4 astmes miinus 4. See on sama, mis 1 jagatud 4 astmes 4, aga palun väga selle 4 astmes 4 välja arvutada. Ja sirms tahab ja asi olemas. Edasi. Negatiivne arv astendaja miinus 3. Ma kirjutan, see on 1 jagatud miinus 1,2 kuubis. Ja selle miinusmärgi võin siia ette tuua. Tuleb 1, nii, miinusmärk 1 jagatud 1,2 kuub. Ja siit võib nüüd igasugust sirkust edasi teha sellega. Selle 1,2 võib teha harilikuks murruks. No ma näitan ära ka, et mis siit edasi teha saab. Nii, 1,2 on, eks ole, 12 kümnendikku. Aga see on loomulikult saab taandatud 6 viiendikku. Nii et võib kirjutada, et see on miinus 1 jagatud 6 viiendikku kuubis. Ja siis saab siit veel edasi teha niimoodi, et see on siis miinus 1 jagatud 6 kuub. Ja see 5 kuub, mis oleks topelt nagu murrujoone alla, tegelikult läheb see murrujoone peale. Nii et tuleb siis selline asi. Läks natuke siit see kolm läks kuidagi imelikuks. Ja selle asja võib kirjutada isegi veel niimoodi, et miinus, no see tegur üks ei mängi rolli, et tuleb siis 5 kuuendikku ja kuubis. Ja selle miinuse võib ka äärmiselt see sisse tuua. Nii et igasugust sirkus saab sellega teha, aga noh, ega selline praktilist väärtus selle asja mida eriti ei ole. Vot see oli see ülesanne nüüd. No ma ei tea, kas on midagi oli veel äkki või ei olnud.
No ise peate teadma, mina ei tea seda, mis seal oli või ei olnud. Vaadake üle igaks juhuks. No see on muidugi kehvasti, jah, et seda kontrolltööd ei ole, see on ebanormaalne, see ei saa nii olla. Et vastase juhul see läks järel tööks õppimine võimatu, sellepärast, et noh, mille järgi sa õpid siis. No. Nii, aga kas on siis veel seal mingid ülesanded või ei ole? Ma tema viikust leidsin ühe ülesande, et 1/2 kuubis kord. Oota, stopp nüüd, ma panen kirja. Kas seal on sulud ka või ei ole? On. No siis öelgegi mulle koos sulgudega. Nii, 1/2 sulgudes ja kuubis. Korda 2 –2 kuubis. Oota, stopp nüüd. Korda 2. 2 Mis on –2 seal kuubis? miinus 2, niimoodi jah. Ei, –2 kuub oli kahel. Või see, Kas mis see see ka? tegemist ajab peaks Ma ruut? ei saanud aru nüüd siin. No öelge niimoodi, nagu see asi on, et nii, 1/2 oli kuubis, mis märk edasi tuleb? –2 –uudus Miinus 2 astmes, miinus 2, niimoodi, jah? –8. Nii, ja siis tal läheb, ja siis selle tehtel läheb see, kas ma ütlengi, joon alt, ja siis seal tuleb veel niisugune Murru nagu joon. No, murujoon. siis öelge, et murru joon on niimoodi. Nii, edasi, mis on, mis siin all on siis? Seal all on siis sulgudes –2 kuubis. Nii, kas nii, nagu ma kirjutan, või on sulgudes? Niimoodi, jah. Nii. Sulud ruudus. Oota, sulud nüüd. Mis, kas sulg läheb kinni nüüd? Jah. Nii. Stop See ruut. on ruut. –16. Korda 16, jah. Nii, ja ülesanne näeb niimoodi välja. Ja siis see veel korrutada. Kas see alumine osa või see murd? Murd. Nii. Korrutada siis sulud. 2 ruudus. Sulud lõpevad. Ja kuup. Niimoodi, jah. Ja. Okei. Siin on nüüd vaja teha siis, on vaja siis teha tehted astmetega. No ja küll, hakkame vaatama. Panen selle murrujoone kõigepealt kirja. Kõigepealt hakkame siit algust pihta. 1/2 kuup. 1/2 kuup on 1/8. 1/2 korda 1/2 korda 1/2 on 1/8. 2 astmes miinus 2, vaat see on nüüd see vale, mida me enne ka rääkisime, et 2 astmes miinus 2 on 1 jagatud 2 ruuduga. Tähendab seda, et ma võtan siis, näete, valem on ju iseenesest selline, a astmes miinus n on 1 jagatud a astmes n-iga. See 2 astmes miinus 2 läheb siia murrujoone alla, aga siis see astmenäitaja läheb positiivseks. 2 ruut. 8 jääb paika. Sellega ei juhtu midagi. Miinus. Nii, siin on miinusmärk, aga teil on sulgude taga ruut. See tähendab seda, et seda miinust ei jää siia. 2 kuup on 8. Ja 8, no ma panen selle isegi pikalt kirja. Siin on siis miinus 8 ja see läheb ruutu. Ja siis on veel siin 16, jah, on nii. Vaatame, kas nüüd kõik on olemas. Nii, 1/2 kuubis 1/8, see 2 tuli siia alla, 8 jäi murrujoone peale, siit tuli –8 ruut, see on täitsa õige, 16. Ja nüüd see tagumine. Astendamisel astmenäitajad korrutatakse, siit tuleb siis 2 × 3 on 6, 2 astmes 6 on 64. Vot nii, 64. Ja nüüd tuleb siis vaadata, mis siit saab. No esiteks 1/8 korda 8. See, seda saab ju peas, see annab ju kokku 1. On, jah?
nii , siis jääb siia 64 . Kahe ruut on 4 . 16 , las olla . ja miinus 8 ruut on 64 , on nii . miinus 8 ruut on sama , mis 8 ruut . Nonii , 64-d taanduvad ilusasti ära . siia jääb üks ja siia jääb üks . murrajoone peale jääb üks . 4 korda 16 on 64 . nii et selle ülesande vastus on 1/64. et siin ei ole nüüd midagi .